sebelah kiri kanan saudara. Langsung Katakan katakan, every every praise is to our Every praise is God. to our God. Hallelujah. We praise you, Lord. We honor you. We bless your mighty name. Every praise is to our God. Every word of worship is one and accord. Every praise
Tuhan, Heer, sukacitamu ada di tempat ini Tuhan. uw blijdschap hier is op deze Terima plaats. kasih Yesus. Dank u, Jezus. Dan itu kami terus En mengucap daarom syukur dengan doorgaan mulut met kami Tuhan, dank zeggen dengan hati kami, vanuit ons hart, dari kedalaman hati kami vanuit Tuhan het Yesus. diepste van ons hart. Karena Engkaulah yang layak Want dipuji. u bent het waard Layak om disembah. aanbeden te worden. En Halleluja. Halleluja. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet. My heart is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet. I won't be quiet. My heart is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. I praise in the valley, praise on the mountain. I praise when I'm sure, praise when I'm weak. I praise when I'm numbered, praise when I'm drowning. 'Cause praise is the water my enemies drowning. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I praise when I'm failing, I praise when I don't. I praise 'cause I know you're in control. My praise is the weapon, it's more than a sound. Oh, my praise is the shout that can carry go down. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet. My heart is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet. My heart is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet. I won't be quiet. My heart is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my
Aku diberkati oleh Tuhan. ben gezegend door de Heer. Haleluya. Halleluja. Sebentar kita membaca firman Tuhan. We gaan dadelijk even lezen vanuit het Kenapa saya woord. bawa saudara-saudara untuk masuk ke dalam hadirat Tuhan? En dan weet u waarom ik u breng tot de aanwezigheid van de Heer. Ada di Mazmur 147 Het staat in Psalmen 47, ayatnya ayat 1 sampai 3. vers 1 tot en met 3. Mari kita baca sebentar. Laten we het samen lezen. Een loflied van David, mijn God. Ik zal u groot maken. U bent mijn koning. Uw naam wil ik mijn leven lang loven. Berikan pengakuan kepada Tuhan. Dan inilah saudara-saudara, En dit is het, broeders en satu-satunya zusters, jalan is de enige weg. bahwa kita En dat is dat sebagai wij anak-anak Tuhan als zijn kinderen yang melakukan firman. zijn woord uitvoeren. Ayat 1 mengatakan, Vers 1 zegt, puji-pujian dari Daud, een loflied van aku hendak David. mengagungkan Ik zal u Engkau groot Tuhan, maken, mijn ya koning, Allahku, mijn ya Heer, Rajaku, mijn dan koning. aku hendak memuji namamu En, untuk ik, seterus dan seterusnya. en uw naam wil ik mijn leven lang loven. Kita diajak memuji Tuhan karena pujian kepadanya itu baik. We worden geleerd om de Heer te loven en te prijzen, want loszang en aanbidding is goed. Pertama sangat baik Het sekali. is zeer goed zelfs. Yang kedua Ten sangat tweede, indah. het is heel Bersama mooi Tuhan. om samen met de Heer te zijn. Kita tidak usah mengerti We hoeven het niet te begrijpen tentang Tuhan, over de Heer, tapi kita harus mengenal Tuhan. maar we moeten Hem alleen leren kennen. Dan yang ketiga, En ten saudara-saudara, derde, broeders en zusters, Dia layak dimuliakan. Hij is het waard om hem Amin, saudara. Berikan kemuliaan kepada Een Tuhan. klappen te geven. Silakan duduk dulu En sebentar. gaat u zitten. Saya akan kasih pendengar kesaksian dari Ik zal een Brother getuigenis Tommy. delen van broeder Tommy. Kom maar, mari maju ke depan. Brother Tommy tadi dia datang kepada saya, dia mau kesaksian. Hij kwam net naar mij toe, hij wilde graag een getuigenis geven. Saudara yang kekasih di dalam Yesus Kristus, Geliefde broeders en zusters, saya mengucap syukur ik ben zeer dankbaar selama ada di Belanda. zolang ik hier in Nederland mag zijn. Sudah tidak terasa 3 bulan En 3 maanden die vliegen zo voorbij. tanggal 22 ya. En de Sampai 22e, kita harus segera kembali ke Indo. dan moeten we weer terug Saya naar mengucap syukur di Indonesië. sini En ik wil graag dank zeggen 3 bulan saya ada di sini bersama. dat ik hier de afgelopen 3 maanden mag zijn met mijn familie. Saya begitu banyak mendapatkan berkat yang Tuhan berikan. Ik heb zoveel zegeningen van de Heer mogen Baik ontvangen. berkat rohani dan materi. Zowel geestelijke als materialistische zegeningen. God is Kalau zeer kita goed. terus selalu mau menyembah, memuliakan namanya. Als we Sesuai apa altijd yang hem willen dikatakan aanbidden, zijn naam willen verhogen, Maka saya zoals hij mengucap net syukur werd gezegd. Pak Gembala dan Bu Gembala yang sudah setiap minggu berkhotbah dan memberi firman yang begitu indah. Ik ben het voorgangers echtpaar dankbaar voor de offering en voor het woord dat ze elke week brengen. Merasakan hadirat Tuhan yang luar biasa. Ik Jadi voel echt de sejak- aanwezigheid van sejak God saya ada di tempat ini, itu wah sungguh luar biasa. sinds dat ik hier ben. Het is echt buitengewoon. Apa yang dikatakan Pak Gem dan Bu Gem di sini En wat de voorganger en zijn vrouw hebben verteld hier, seperti yang firman yang tegas mengatakan kalau kita Het was af en toe streng. lebih sungguh-sungguh dat we echt melayani Tuhan, serieus moeten zijn om de Heer te mengikut dienen, Tuhan. hem te volgen. Jadi firman yang kita dengar setiap hari tidak hanya Dus het woord dat we Kita elke keer dengar masuk kiri, luisteren keluar is kanan, niet keluar zo kiri. ene oor in en andere oor akhirnya kita uit, tidak bertumbuh. zodat we niet Betul meer ya? groeien. Nah jadi kita harus benar-benar mencerna firman itu dengan baik. We moeten Supaya het kita woord bisa- van God goed navolgen, Hidup kita itu bisa berubah. Jadi zodat ons tidak leven ook kan tidak veranderen. stuck hanya di situ-situ saja. Dat we niet op één plaats blijven. waktu Pak Gem firmannya yang lalu itu, ya Ik geloof echt in het woord van vorige keer. cari kesalahan kita. Nah ini saudara. Zoek naar eerst naar je eigen fouten. Dat is soms moeilijk. Saya cuma katakan memang sungguh luar biasa. Memang En ik wil dan alleen zeggen, het is kita echt harus buitengewoon kembali goed. ke kitanya
supaya tidak kita merasa kita sudah benar, kita sudah hebat. We moeten niet denken dat wij al Ini rechtvaardig susah zijn. juga untuk anak-anak muda Het yang is ook selalu heel moeilijk voor jongeren mengikuti egonya, emosinya itu die yang altijd hun eigen Luar biasa. egoïsme volgen, hun eigen ik. ya saya emoties. mengerti lah, paham ya. Dia Ik masih begrijp muda, het ook wel. ya. Ze zijn Dan nog mungkin jong. juga ada orang tua begitu ya. Wij yang zijn de masih ouderen. yang masih ya katakanlah masih ada kekurangan gitu ya. We hebben ook nog Masih tekortkomingen. ada emosinya, We masih hebben ook nog ada onze emoties, sensinya gitu ya, sedikit-sedikit sensitiviteit, of marah gitu gevoeligheid. ya. Tapi saya mau katakan ya saya merasakan di situ saya mendapat pembelajaran dari yang Pak Gem dan Bu Gem sampaikan di tempat Ik ini. heb echt het gevoel gehad dat ik goed ben onderwezen hier. Yang penting bukan soal kita didoakan Pak Gem atau Bu Gem untuk Het gaat er berubah, niet om dat wij door hen tapi dari gebeden diri worden, kita sendiri. maar het gaat ook om onszelf. Jadi percuma Pak Gem Bu Gem berdoa buat kita. Het heeft tapi geen kita zin nggak dat berubah. zij voor ons bidden en wij Ya, veranderen susah niet. juga gitu ya. Dat is ook Jadi heel erg moeilijk. kembali dari kita sendiri mau Dus het berubah keert atau weer terug tidak. naar gitu. onszelf. Willen wij veranderen? Ja Kalau of kita mau nee? berubah, Als we pastinya willen Tuhan veranderen, tuntun, Tuhan bimbing. zorg er dan voor dat Dan God jou Tuhan leidt. pulihkan. Semua Dan zal punya God je herstellen. manusia punya kekurangan. Saya juga tidak benar. Wij hebben Sampai hari ini allemaal saya onze masih belajar tekortkomingen, untuk zo menjadi ik ook. benar gitu ya. Maar we Untuk leren lebih, hier om sukses rechtvaardig te gitu di zijn dalam Tuhan. Itu aja yang En penting. serieus te zijn Oké. in de Heer. Amen. Ya, terima kasih. Dank u. Haleluya, praise the Lord. Halleluja. Belum kemuliaan kepada Tuhan. Laten we klappen geven aan de Heer. Balik ke Mazmur 147. Terug naar Psalm Sekarang ayat yang kedua. 145 vers 2. Setiap hari aku hendak memuji Engkau dan hendak memuliakan namamu untuk seterusnya dan selama-lamanya. Elke dag zal ik u eren en uw naam prijzen zolang ik leef. Ayat yang kedua ini saudara-saudara, Deze tweede vers. Tuhan bukan hanya melihat keadaan kita, God kijkt niet alleen naar onze omstandigheden, tetapi Dia membangunkan kita kembali maar Hij bouwt ons weer opnieuw. yang telah runtuh Wat is kapot dan gegaan? mengumpulkan kita kembali. Hij raapt ons weer bijeen Mereka yang bercerai-cerai. en zij die stralen, Amin saudara-saudara. die versplinterd zijn. Sorry. Tuhan tuh mengembalikan kembali God brengt het weer samen. hati yang hancur, Een hart wat gebroken hati is. yang patah Een saudara-saudara. hart wat verbrijzeld Ini is. Tuhan tidak mau. God wil dat Yaitu niet. Dia mau memulihkan kembali. Hij wil het weer herstellen. Karena doanya Dia adalah Want zijn gebed is kesatuan. eenheid. Kalau kita bercerai-berai, Als wij uit elkaar zijn, pada waktu hati kita ini patah, op het moment dat ons hart gebroken is, itu Tuhan tidak mau. God wil dat niet. Dia ingin satukan Hij kembali. wil het weer Dan verenigen. itulah hati yang menyembah, En dat is een hart van aanbidding. persembahan yang benar Dat kepada is Tuhan. het ware offer. Yang ketiga En saudara-saudara, ayat het yang derde, ketiga. broeders en zusters, het derde vers. Besarlah Tuhan dan sangat terpuji, dan kebesarannya tidak terduga. De Heer is een grote God en hem komt alle eer toe. Sorry. Voor ons mensen is het niet te begrijpen hoe groot hij is. Tuhan dekat dengan orang-orang yang hatinya hancur. De Heer is heel erg dicht bij de mensen die een gebroken hart hebben of een verbrijzeld hart. Dia menyembuhkan luka hati. Hij herstelt de gebrokenen van hart. Dia terus membangun luka mereka. En hij bouwt hen weer opnieuw op. Dan Die wond inilah yang herstelt Daud hij. katakan. En dit is wat David dus zegt. Pujian kepada Tuhan itu baik, sangat baik. Aanbidding tot God is heel goed. Jangan sangat indah. En het is heel erg mooi. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Saya undang saudara-saudara, mari kita berdiri lagi. Ik vraag u weer Kita naikkan op pujian te staan. Zodat we dit karena lied gaan Dialah yang zingen. kudus dan Want selama-lamanya. Hij is heilig tot in de Halleluja. eeuwigheid. Halleluja. 1,000 generations falling down in worship, sing a song of ages to the Lamb. All who go before us, all who will believe, sing a song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name
and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation's cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing, holy to the King of Kings, holy, you will always be, holy, holy forever. If you've been forgiven, if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, and if you bear His name, sing the song forever to the Lamb. Sing the song forever to the Lamb. Holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing, holy to the King of Kings, holy, you will always be, holy, holy forever. Your name is the highest, Lord. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all power and position. Your name stands above them all. Jesus, your name, Lord. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them
genadegaven mogen Saudara-saudara, we zijn. Broeders en waktu zusters, Tuhan disalibkan, toen het Jezus dia werd dibawa di gekruisigd liang kubur, saudara-saudara. en hij werd begraven, Dia tidak tetap diam di sana, hij bleef daar niet tapi dia stilzitten, naik di surga maar hij ging naar de hemel. hanya untuk menyelamatkan saudara. Enkel alleen om u en ik te Biarlah redden. anugerah ini Laat kita het zijn dat deze terus mengenal genadegaven, Tuhan dat wij karena hem anugerahnya. mogen leren kennen vanwege zijn genade. Oh, my words for sure, I got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing this song as I often do. Every song must end, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is the hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but nothing else fit for the King, except for a heart singing hallelujah.
So I cuma praise you again and again, so that I have this hallelujah, hallelujah.
to me. Your presence is heaven to me. Yes, Lord. Your presence is heaven to Your presence heaven to us, Lord. Yes. Who's like you, Lord Jesus? It's nobody. It's nobody. No one just like you. Who is like you, Lord, in all the earth? Matchless love and beauty endless love, and nothing in this world could satisfy. Jesus, you're the cup that won't run dry. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Twister of my heart and of my soul, in my weakness you are merciful. Redeemer of my past and present wrongs, holder of my future days to come. Yes, sing it to Jesus. Your presence is heaven to me. Nothing like your presence, Lord. Your presence
Saya percaya Tuhan ada tempat ini. Terwijl de Heer hier op Tuhan. deze plaats is. Aku mau berdoa untuk Debbie Tuhan. Tuhan Engkau yang mengenal God, we gaan segalanya, bidden voor Demi. bahkan di dalam tubuhnya Tuhan. Vader, Bila Tuhan hambamu berdoa Tuhan, u die ze bidt di dalam tubuhnya, dat in haar lichaam, setiap yang mengganggu tubuhnya, alles wat haar lichaam kami belemmert, usir di dalam nama Tuhan Yesus verjagen Kristus. wij in Jezus' naam. Biar tubuh ini terus memuji dan Dat het menyembah lichaam Engkau. u mag door Di blijven dalam nama loven en Tuhan Yesus prijzen. Kristus. In de naam van Jezus Christus. Juga hambamu mau berdoa untuk broeder Govert. We willen graag bidden voor broeder Govert. Tuhan, Heer, besok dia akan ke rumah sakit. morgen gaat hij naar het ziekenhuis. Biar tentara-tentara surgamu yang mengiringi broeder Govert. Laat het hemelse engelleger met hem Dan saya zijn. perintahkan En ik gebied malaikat-malaikat surga dat de hemelse engelen pimpin broeder Govert. broeder Govert mogen Bahkan begeleiden. dokter-dokter yang akan mengoperasi En de doktoren die hem skill zullen clear ini opereren, Tuhan. dat hem met hem mogen omringen. Aku berdoa di dalam nama Tuhan Ik Yesus bid in de Kristus. naam van de Heer Jezus Christus. Engkau tidak berkuasa lagi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van Jezus Christus. Halleluja. Halleluja. Haleluya. Your presence is heaven to me. Yeah. Yes, Lord. Your presence is heaven to me. Your presence, your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. We're singing holy, oh Jesus, oh Jesus. Your presence is heaven to me, oh Jesus, oh Jesus. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Tuhan, terima kasih Heer, dank u. kehadiratmu di tempat ini. Uw aanwezigheid hier op Kami deze dapat memuji plaats. dan menyembah Engkau Wij kunnen Tuhan. u loven en prijzen en aanbidden. Kami dapat memuji Engkau We kunnen Tuhan. u prijzen. Kami dapat menari. We kunnen Kami dansen dapat voor u. menangis di We hadapan-Mu hebben gehuild Tuhan. voor u, Heer. Terima kasih untuk anugerah-Mu Dank u voor yang de tak habis genadegave bagi kami Tuhan. die nooit ophoudt voor Tuhan ons. memberkati, Heer, Tuhan zegenen. menyinari wajahnya kepada Engkau. De Heer zegen, laat zijn aangezicht over Dan je Bapakku schijnen. di surga En de hemelse Vader mencukupi segala keperluanmu menurut kekayaan dan kemuliaan beloont Yesus u Kristus toereiken Tuhan. naar al zijn Terima rijkdom. kasih Dank u, Yesus. Heer Jezus. You are here U bent hier, in this place. in deze plaats. Terima kasih Tuhan. Dank u, Heer. Dalam nama Tuhan In de Yesus naam van de Heer kami Jezus berdoa dan Christus mengucap hebben wij syukur. gebeden en u Nah, gedaan. haleluya. Ja. Mari kita katakan bersama-sama. Zeggen, Amin. Tuhan Yesus memberkati. zegenen.